Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Tabege ma hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Matius bindu 5 ayat 4. Martua ma na marsak roha, ai siapulon do nasida. Berbahagialah orang yang berdukacita, karena mereka akan dihibur. Judul ni turpukta on i ma Martua ma na marsak roha. Balik do sian pingkiranta. Didok Tuhan Jesus, martua ma halak na marsak roha, ai siapulan do nasida. Berbahagialah orang yang berdukacita karena mereka akan dihibur. Ba anggo na binoto na martua, bah, angka na tabo-tabo ningon ma bah, mamora, gabe, parpangkat, pejabat, i do na binoto na secara umum na martua. I do umbahen na sai tagoari, ah, martua i da ompung ni si Baluhap i, anakna na pitu i, ah, hebat-hebat, jago-jago. Martua i da ompung ni si Baluhap i, nga iajak i Jakarta, ah, marpelen i. Martua i da ompung ni si Baluhap i, godang horbona, mamora, hasea sude gellengna, ninna ma rupani. Alai ndang konsep songon i didok Tuhan Jesus halak na martua i. Na balik do sian pingkiran ni jolma. I do umbahen nangkin martua ma halak na marsak roha. Ai boha do halak martua dohonon na marsak? Hape didok Tuhan Jesus do di bagasan turpukta on, i ma martua ma halak na marsak roha. Ai siapulon do nasida. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Bahwa Tuhan ada mampu akan mengubah. I do akibat. Dukacita itu ternyata bisa dipakai Tuhan untuk mengubah kebahagiaan. I do na dohonon tong. Karena apa? Karena di balik daripada duka, di balik daripada kematian, dan di balik daripada penderitaan itu, sesungguhnya ada yang mau dikatakan oleh Tuhan di sana, penghiburan yang tidak pernah dipikirkan oleh manusia. Tetapi bagaimana kita akan di setiap pengalaman-pengalaman iman kita. Molo ro hamatean i, molo ro sahit, molo ro hapogoson, molo ro angka na masa i, tu dia do hita mangalualu? Mandele do manang gabe ndang ro be marminggu, ndang ro be partangiangan, ndang ro be tu parsaoran. Karena banyak alasan manusia sekarang ini. Begitu banyak alasan-alasan yang kita tidak masuk akal manusia. Dibaen alasanna ala marsahit, ala gale, ala so adongon, ala so adongon. Sehingga tidak mau bersekutu, tidak mau marsaor, ndang olo ro tu persekutuan. Dengan alasan miskin, alasan tidak ada, alasan ini. Hape nuaeng nunga tabo fasilitas. Holan persoalan hati nama, persoalan iman, haporseaon, persoalan karakter nama nuaeng. Ai molo ndang disi roha, godang do sidalian. Las boha didok, godang do sidalian ni. Molo ndang disi rohana, pasti banyak alasan-alasannya. Alasannya inilah, alasan inilah, alasan ini. Anggo halak na malo i do halak na bisuk i, tidak punya alasan. Dia pasti belajar, dia pasti mau. Alai alasanna on ma na tusan, on ma, on ma, on ma, on ma, on ma, on ma. Sude banyak alasan. Itu tidak dibutuhkan Tuhan dari kita. Yang dibutuhkan Tuhan dari kita adalah prinsip kita mau menempatkan diri kita, yaitu mengubah hidup kita, mau melihat segala sesuatunya itu adalah dengan kehadiran Tuhan dalam hidup kita. I do na bagas nangkaningan i, sehingga dohononta ma nangkaningan i, martua ma kebahagiaan kita adalah di saat kebahagiaan itu mari kita artikan dari pemahaman dari Tuhan, jangan dari dunia. Kebahagiaan kita adalah merasakan kedamaian, merasakan ketenangan, merasakan hidup bersama dengan Tuhan, kehadiran Tuhan yang terus-menerus dalam hidup kita. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, ala halak na martua do hami Tuhan di adopanMu. Amin.